Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด lungh ndorm zanc oc. Yiem naaiv ndeic, naaiv za'gaan, yie ginv za'gaan oc. Yie ziux deix, zoux jienv gong mingh, ziux jienv mingh, ziux naaiv wetv za'gaan daaih liuz, mv nzunc dorh daaih yiem naaiv, dorh nzuonx biauv daaih yiem naaiv ginv. Liuz yie ziux deix video bun mienh muoz-doic mangc. Buatc nyei fai oc. Ih zanc naaiv wetv daaih ziangh zungh nyei hnangv nor oc. Daaih ziangh zungh nyei hnangv nor liuz, yie daaih zueiz jienv naaiv ginv. Zuqc ziux go deix nor cingx daaih buatc orqc, ziux go dien hnangv nor. Yie zoux gong lungh ndorm zanc oc. Baengh orn mienh muoz-doic, lomh nzoih baengh orn oc. Lungh ndorm zanc, ih zanc ih hnoi naaiv Janx nyei saeng-9 mborqc, saeng-9 luoqc hlaax saeng-9. Zoux gong gong wuov, hnoi-nyieqc mbu'ziex ziex laaic zungv la'kuqv nzengc aqv. Naaiv yie nquaiv ndutv ndaangc. Naaiv yietc zungh yietc zungh hnangv nor, naaiv yie nquaiv ndutv ndaangc. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Haaix dauh bieqc daaih mangc nor, ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด lungh ndorm zanc orqc, yie zoux gong liuz, maiv ziangh hoc zoux คลิปวิดีโอ buangh mienh muoz-doic. Liuz yie maaih deix baav ziangh hoc nor, yie daaih ไลฟ์สด caux mienh muoz-doic gorngv waac oc. Ih zanc ih ndorm naaiv lungh om-om deix nor, mv baac mv gaengh duih mbiungc. Lungh duih mbiungc nor, ninh nzengc-nzengc duih mbiungc wuov lungh aan zanc, lungh aan zanc nor ninh wuov gauh maaih mbiungc. Lungh ndorm zanc naaiv mv nangc maaih mbiungc. Gorngv ninh oix duih nor, lungh aan zanc nor haaix nor ninh gauh gaanv duih. Naaiv za'gaan wuov, Janx ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo oix nongc 4 กิโล nor. Naaiv mv camv. Yie ginv dangh, yie ginv dangh za'gaan liuz nor, yie aengx mingh ginv cong. Ginv liuz cong nor, yie aengx mingh ginv wuov lamh-nyaiv biouv. Ih hnoi nyei gong aac. Ih zanc naaiv yie ginv za'gaan ndaangc. Za'gaan naaiv nyei m'jangc dorn wetv daaih ziangh zungh nyei hnangv nor. Hnangv nor liuz yie, ninh tor nzuonx biauv daaih bun yie ginv. Ginv za'gaan ndaangc. Baengh orn oc, baengh orn mienh muoz-doic oc. Haaix dauh bieqc daaih mangc nor, daaih tengx yie gorngv waac nziaauc oc. Ih zanc naaiv yie ไลฟ์สด oc, ไลฟ์สด gorngv waac nziaauc duqv nyei. Mv zeiz wuov gorngv hnangv haaix dauh bieqc daaih mangc nqa'haav ninh benx wuov คลิปวิดีโอ nyei nor, mbuo gorngv waac nor ninh yaac wuov dau mv duqv orqc. Ih zanc naaiv nor, yie ไลฟ์สด jienv mingh nor, fiev nzaangc daaih gorngv waac naaic haaix, gorngv waac nziaauc haaix nor, yaac dau duqv nyei. Gorngv mbuo buatc nqa'haav, mbuo daaih mangc nqa'haav haaix nor, ninh yaac mv zeiz benx wuov สด wuov nyei orqc. Ih zanc naaiv yie ginv za'gaan oc. Yie ginv za'gaan. Ginv daaih maaic. Yie zuangx za'gaan camv nyei liuz, yie maaic naaic, yie maaic naaiv biauv-hlen wuov, Janx nor haic, ninh mbuo lorqc nongc haic nor, yie gaeqv maaic, yie gaeqv yietc hnoi gaeqv zoqc nyei. Mv camv. Liuz yie maaih maaic zanc-zanc oc, haaix zanc yaac maaih. Wuov yie zuangx daaih liuz yie maaic, manc-manc maaic, mv zeiz zoux yietc nzunc maaic. Mbuo zoux yietc nzunc maaic nor, mbuo zuqc, mbuo ganh zoux mv hingh orqc. Mbuo ganh zoux mv hingh, mbuo gaeqv camv maaic zoux yietc nzunc naaic, mbuo zuqc cingv mienh, cingv gong mienh nor haic daaih taux jienv mbuo zoux liuz, mbuo yaac zuqc maaih buonv-zinh orqc. Liuz mbuo maaic camv naaic, mbuo yaac zuqc maaic zaamc. Liuz mbuo zorqv cuotv gong mienh liuz nor, mbuo yaac mv maaih aqv hnangv nor. Gorngv mbuo ganh, mbuo ganh zoux liuz, mbuo aengx maaic aengx duqv aengx jaax-zinh aengx ga'jaaix deix. Liuz mbuo yaac mv zuqc wuov zorqv cuotv wuov gong mienh nyei buonv-zinh orqc. Maaih dauh baav mienh nor laaic duqv gorngv wuov zoux liangx zoux ndeic naaiv, wuov butv-zoih nyei nor orqc. Zoux liangx zoux ndeic nyei mienh naaic, mv nangc butv-zoih oc, mv nangc maaih mienh butv-zoih. Dauh baav hnangv, dauh baav ninh mbuo maaih buonv-zinh nor orqc. Ninh mbuo maaih buonv-zinh cingv mienh nor haic nor, ninh se aengx gauh kuh yiem deix. Ih zanc yie mbuo zoux ndeic naaiv, yie mbuo ganh zoux hnangv oc. Yie mbuo mv duqv cingv gong mienh, lauh lauh cingv deix hnangv nor hnangv. Naaiv yie ginv za'gaan. Haaix dauh bieqc daaih daaih caux yie gorngv waac nziaauc oc. Mangc ga'naaiv, gu'nyuoz za'gaan maaih, maaih gaengh dorqc wuov, gaengh gaengv. Mangc gaax, buatc nyei fai oc. Mangc mv nangc zien gaengv. Naaiv wetv, wuov, wetv siec hietc zungh nor, ih hnoi naaiv, a'nyeic m'jangc dorn wetv, buatc ninh wetv duqv siec hietc zungh za'gaan. Mv deix caanx naaiv gong jienv gorx, maaih, wuov, maaih gong ziex nyungc nyei, zoux zoux mv hingh nyei, gaanv jienv zoux, caangv jienv ziangh hoc zoux. Ih zanc naaiv wuov, mauv muang nyei ziangh hoc oc, maaih mauv muang biouv. Yie mbuo Taiv Guoqv deic-bung naaiv, mauv muang biouv cuotv benx wuov ฤดู, wuov ฤดู mauv muang. Mauv muang camv gorx, ndui tin ndui deic nyei, nyanc nyanc mv hingh nyei, huv nzengc. Gorngv mbuo mingh gaatc maiv haic nor, janx maaic zanc haic oc. Ih zanc naaiv aac, mienh muoz-doic yiem da'nyeic bung wuov haic, yiem nyeic guoqv wuov haic nor, daaih nziaauc yie mbuo Taiv Guoqv deic-bung nor, mv caamx naaiv nor, maaih wuov mauv muang biouv nyanc. Yie mbuo mv zuangx maaic oc. Lamh nyei wuov mauv muang biouv naaic, maaih zungh baav hnangv nor hnangv. Yie mbuo nor zuangx wuov lamh-nyai biouv. Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv ndiangx, naaiv lamh-nyai ndiangx. Lamh-nyai ndiangx naaic, yie mbuo zuangx naaic, wuov, yie mbuo an saanx, haaix zanc yaac maaih. Gorngv mienh muoz-doic haaix dauh daaih mbiaauc buangh zuqc dongh wuov, yie mbuo nyei lamh-nyai cuotv nor, duqv nyanc lamh-nyai biouv aqv. Lamh-nyai biouv yie mbuo gaeqv aav lamh ziangx aqv. Ih hnoi njang hnoi nor daaih gaeqv ziangx aqv. Mv baac nor gaeqv duqv aav lamh deix zaaic yietc hlaax nyieqc aqv loh. Gaeqv lamh-nyai biouv lauh ndaauv aav lamh duqv yietc hlaax nyieqc aqv. Gaeqv ziangx nor, se aengx gauh fongv deix gong aqv. Ih zanc naaiv yie zoux jienv gong mingh gorngv waac nor, gorngv waac ndoqc, gorngv waac ndoqc, maiv haaix dauh bieqc daaih caux yie gorngv waac. Naaiv yietc zungh yietc zungh yie maeqv muonc ndaangc. Yie maeqv muonc nyei loh. Maeqv muonc daaih. Yie nyei za'nqaang yie yietc zungh yietc zungh nor yie maeqv muonc daaih liuz, mv zunc yie nongc njiuv japv. Yie nongc njiuv japv aqv loh. Mv zunc aqv. Naaiv, nyei ga'hlen naaiv maaih jienv o wuov. Cong nyei oc. Da'yie ginv ziangx za'nqaang liuz nor, yie aengx daaih ginv cong. Yie ih hnoi zoux ziex nyungc gong nyei, oix zuqc caangv jienv ziangh hoc zoux ziangx naaiv, ginv ziangx za'nqaang, aengx ginv ziangx cong liuz, hitv deix dangh yie aengx mingh ginv wuov lamh nyei biouv. Hnangv nor. Hnangv nor japv daaih liuz, hitv deix dangh japv ziangx, hitv deix dangh mbuo daaih ndorqc fih ndaau nyei daaih, wuov, japv fih ndaau nyei oc. Yie dorh mienh muoz-doic daaih mbienx yie zoux gong oc. Yie zoux jienv gong, yie ไลฟ์สด wuov, dorh mienh muoz-doic daaih caux jienv yie zoux gong, caux jienv yie mangc yie zoux gong. Nyei gorngv wuov, ninh mv nangc hinc, ziux ninh mv nangc hinc. Hnangv nor ziux orqc. Hnangv nor ziux. Da'yie aengx wuov ninh nyei zaux ndaauv deix dien gaax. Ninh kaax dangh gorngv ndaauv dien. Bun ninh aengx ziux buatc aengx gauh camv dien. zorc kaaix dangh gorngv ndaangc. Tiuv mingh tiuv daaih nyei, tiuv mingh tiuv daaih nyei wuov, nqorngv maiv longh nzengc mienh muoz-doic mangc naaiv. Hnangv nor, hnangv nor ziux jienv. Yie dorh mienh muoz-doic daaih caux yie wuov ginv za'nqaang oc. Ih zanc za'nqaang yie mbuo maaic wuov nyieh hnoi duqv 1 ki lo 15 norm, liuz apc hnoi duqv 13 norm hnangv. 1 ki lo duqv 13 norm mbaatv hnangv. Mbuo maaic bun Janx liuz Janx ninh mbuo aengx dorh mingh maaic muonc. Ih zanc naaiv mbuo maaic camv lo nyei bun wuov Janx ninh mbuo maaiz nor aengx gauh zaangc deix. Janx ninh mbuo maaiz daaih, dorh mingh maaic aengx gauh jaaix. Mangc duqv buatc nyei fai oc. Da'yie aengx ziux bieqc aiv dien. Mv jangx mangc wuov maaih mienh caux yie gorngv waac nyei mv bei. Yie mv jangx mangc. Wuov. Dangh jienv mangc gaax. O, mv gaengh maaih haaix dauh caux yie gorngv waac. Haaix dauh bieqc daaih nor, caux yie gorngv waac nziaauc oc. Maaih deix youc zoux jienv gong mingh. Mv duqv buatc wuov ข้อความ haic. Ih hnoi naaiv พยากรณ์อากาศ gorngv maaih mbiungc nyei nor. Lungh aanx deix aqv mv baac nyutc mv gaengh jorm. Mv deix caamx naaiv maaih wuov za'nqaang, maaih lai-jaaix, maaih liouh laah, aengx maaih cong, maaih wuov, mv deix caamx naaiv nor. Cong hnangv nor oc. Cong hnangv nor, hnangv nor ginv daaih maaic. Ih ndorm naaiv, ih ndorm nor gaeqv wuov, gaeqv za'nqaang taux cong, liuz zuov hitv deix hmuangx nor, gaeqv lai-jaaix taux liouh laah. Lai-jaaix naaic, yie mbuo gaeqv lai-jaaix naaic, mbuo oix zuqc gaeqv lungh ndorm nziouv nyei. Liuz mv zeiz nor lungh muonz hmuangx aqv, aav lamh hmuangx nziemx aqv, cingx daaih gaeqv. Gorngv mbuo gaeqv lungh hnoi nor, mbuo zuqc wuov, maaih dorngx maaih ga'naaiv torngv jienv, mv dungx bun nyutc pui. Gorngv mbuo gaeqv daaih mbuo siou mv benx nor, bun nyutc pui zuqc nor ninh waaic, janx ninh mbuo mv nongc mbuo nyei. Liuz nor, yie mbuo kungx gaeqv wuov, kungx gaatv lai-jaaix, mbuo kungx gaatv lungh ndorm zanc aengx taux lungh muonz, lungh maanz hmuangx. Hnangv nor. Haaix dauh bieqc daaih nor gorngv waac nziaaux oc. Ih ganh haiz gorngv waac nduqc dauh hnangv ndoqc nyei. Yie mv haih zoux orqc, mv haih ไลฟ์สด. Yie oix hoqc ไลฟ์สด, oix hoqc ไลฟ์สด. Ninh mbuo ไลฟ์สด wuov, ninh mbuo aengx wuov zatv mingh wuov YouTube wuov, ไลฟ์สด yiem YouTube, ninh mbuo aengx zatv mingh wuov Facebook wuov haic wuov naaic, yie mv gaengh haih. Yie japv camv nyei oc, japv maaih, oix zuqc maaih 4 hietc กิโล. Janx ninh mbuo nongc 4 hietc กิโล ih hnoi naaiv. Laengz zingh oc. Wuov, buatc mienh muoz-doic bieqc daaih mangc buo dauh nor, caux yie ih naaiv, wuov, ginv za'nqaang hnyopv nyei, hnyopv deix nyei. Orv, สวัสดีค่ะ yiem Canada naaiv orqc. Yie mbuox heuc haaix nor norm beiv yie mv nangc haih doqc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Laengz zingh camv mienh muoz-doic yiem Canada nor, fiev nzaangc daaih caux yie nzaaux. Yie, wuov, buatc wuov mienh muoz-doic fiev wuov Janx-Faalaangx nzaangc daaih naaic, yie mv nangc haih doqc liuz gorngv hnangv benx comment haic nor, yie nongc wuov Google Translate wuov tengx oc. Wuov deix mienh muoz-doic yiem huaav Việt Nam deic-bung wuov haic mv baac gorngv fiev waac fiev nzaangc daaih caux yie gorngv waac nor, yie nongc wuov Google Translate bae, bae daaih liuz aengx dau, aengx dau. Liuz wuov mienh nzaangc dongh siang-nzaangc wuov orqc, siang-nzaangc ninh mbuo fiev, nongc fiev, ninh mbuo gorngv Roman naaic fai, Roman nzaangc naaic fai, Ang-gitc naaic fai wuov siang-waac wuov naaic mv baac yie mv nangc haih doqc. Mv baac liuz yie mv nangc haih doqc nor orqc, liuz yie mingh maaiz wuov mbuo dictionary mienh Taiv Ang-gitc wuov orqc. Daaih liuz gorngv haaix dauh fiev nzaangc caux yie nor, yie yaac mv haih doqc liuz yie oix zuqc mingh koi wuov sou, oix zuqc mingh koi sou mangc gaax naaic ninh mbuo gorngv haaix nyungc waac caux yie nor. Ngorc nyei yie, ngorc nyei mv haih doqc sou. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Gorngv waac daaih caux yie nziaauc. Maaih camv nyei oc naaiv. Maaih camv nyei. Yie japv mengh zungv mv gaengh duqv yietc buonc. Ih zanc naaiv aav lamh deix taux hietc norm mengh ziangh hoc, aav lamh deix taux hietc norm ziangh hoc aqv. Oix zuqc gaanv deix japv. Oix zuqc gaanv deix japv. Wuov nyei m'jangc dorn mingh gaeqv, mingh gaeqv wuov lamh-nyaiv biouv zuov jienv yie. Yie ginv liuz naaiv zaah nqaan liuz aengx ginv cong ziangx liuz nor, yie zuqc aengx gaanv deix mingh ginv wuov lamh-nyaiv biouv. Lamh-nyaiv biouv naaic wuov, ih hnoi yie mbuo mueiv ndutv oc, ginv mueiv ndutv wuov nyungc mv zeiz, mv zeiz ginv dapv wuov da'gaah kaux mv zeiz aqv. Mv zeiz ginv dapv saah, mv zeiz aqv. Ginv maaic bun janx ninh mbuo dorh mingh zoux nqaai, maaic nqaai. Dongh wuov อบแห้ง nor wuov oc, lamh-nyaiv อบแห้ง nor wuov. Gaeqv gau, mbuo gaeqv gau lauh ndaauv duqv wuov, aav lamh deix zaaic yaac haaix nyieqc aqv liuz wuov, lamh-nyaiv biouv naaic ninh za'naaic gox aqv. Lamh-nyaiv biouv yietv gox nor, ninh mbuo juix mingh nyeic guoqv wuov, dapv da'gaah kaux juix mingh nyeic guoqv naaic ninh mbuo mv nongc aqv. Ninh mbuo mv nongc aqv. Mbuo zuqc mueiv ndutv daaih maaic bun janx dorh mingh อบแห้ง. Naaiv yiem naaiv lomc wuov maaih ndiangx wuov haaix camv daaih, mungh nyei camv haic oc, yiem mbuo deic-bung naaiv. Lungh hnoi yaac maaih, lungh muonz yaac maaih. Yiem naaiv lomc naaiv, mungh nyei daaih ngomh ngomh nyei camv gorx. Hnangv wuov loz-hnoi mbuo bieqc ndau lomc wuov nor. Yiem naaiv biauv, yiem naaiv wuov ndeic mv baac nyutc jorm gorx daic mv baac maaih jienv mungh nyei ngomh ngomh nyei. Lungh hnoi zanc naaic wuov, mungh nyei ninh mbuo heuc wuov, mungh nyei yangh nor wuov nyungc wuov, yangh yangh nor, lungh hnoi zanc naaic. Gorngv hnangv lungh yietv hmuangx nor wuov, aengx ganh nyungc, aengx mungh nyei aengx ganh nyungc wuov benx mungh nyei wuov ninh mbuo heuc ยุงลาย nor wuov. Yietv hmuangx deix nor aengx nyungc mungh nyei aqv. Mungh nyei camv haic oc. Yie dorh jienv mienh muoz-doic caux yie zoux gong duqv ndaamv-lengh ndaamv-norm ziangh hoc ndaamv wuov yietc norm hnangv haaix nor gorngv nor, wuov aav lamh taux yietc norm ziangh hoc aqv. Duqv 30 lengh aqv loh, duqv 30 นาที aqv. Maaih maanc caux yie nziaauc, maaih maanc daaih caux yie nziaauc. Yie mv gaengh mingh jiex haaix ndau orqc, cuotv seix daaih mv gaengh mingh jiex haaix ndau. Mv hiuv duqv gorngv mbuo lungh ndiev naaiv mienh muoz-doic yiem haaix bung, yiem maaih mbuo mienh yiem haaix bung orqc. Liuz yie zoux คลิปวิดีโอ naaiv, buatc maaih mienh muoz-doic yiem ziex norm deic-bung nyei mangc. Liuz ziouc daaih hiuv gorngv mbuo mienh naaiv mv baac wuov haaix bung yaac maaih. Buangv lungh ndiev nzengc orqc. Haaix bung yaac maaih mbuo mienh naaiv. mbuo mienh naaiv mv baac wuov maaih camv nyei. Naaiv, aengx maaih camv nyei oc, mangc gaax naaiv, aengx maaih camv nyei. Yie ginv gaengh ziangx. Ziux jienv naaiv. Dongh mba'hnoi wuov norm clip video yie zoux, yie gorngv mbuox mienh muoz-doic wuov, funx orqc, mbuo zuangx funx wuov, funx ndau mbuo nyanc zoux ga'naaiv ndaang wuov. Naaic zoux duqv ndie nyei nor. Wuov, liuz yie gaengh maaih ziangh hoc zoux clip video bun mienh muoz-doic mangc oc. Maaih wuov, maaih dauh dorc nor, naaic yie gorngv ninh mv baac maaih wuov funx nyei nor. Yie gorngv mbuox ninh, liouh jienv oc nor, liouh jienv deix yie wuov zoux clip video zoux ndie, zorqv funx daaih zoux ndie naaic hnangv haaix nor nor. Liuz mv baac yie zungv gaengh maaih ziangh hoc zoux. Zuov yie gaeqv biouv ziangx nor, yie zoux clip video zorqv funx daaih zoux fun-gieqv oc. Yie gorngv zorqv funx daaih zoux ndie naaic, yie zorqv funx daaih zoux fun-gieqv. Zorqv funx daaih zoux fun-gieqv naaic wuov, ninh mbuo gorngv zoux duqv ndie henv haic nor. Liuz funx naaic ninh, wuov, funx naaic ninh ganh naaic ninh zoux duqv ndie orqc. A'jangv haaix dauh fiev nzaangc daaih yie doqc mv kingh. Laengz zingh camv oc. Wuov, funx naaic ninh zoux duqv ndie, zoux duqv ndie ziex nyungc nyei orqc. Liuz gorngv hnangv mbuo aengx zorqv funx daaih dorh mingh zoux benx fun-gieqv nor, ninh aengx zoux ndie duqv, aengx henv mingh duqv 13 gouv nor oc. Zoux duqv ziex nyungc ndie nyei wuov, henv haic nor. Ninh mbuo wuov Janx-Ka'lormx ninh mbuo gorngv wuov benx wuov ยาครอบจักรวาล nor naaic orqc. Ba'laqc zoux duqv ziex nyungc ndie. Ninh mbuo gorngv benx ยาอายุวัฒนะ. Zoux duqv ziex nyungc ndie nyei, gorngv zienx gorngv nzengc aqv, gengh nongx haic. Wuov, mbuo zoux daaih naaic, funx 1 กิโล naaic, wuov, maaic 1000 lengh nyaanh oc, jaaix haic yie mbuo naaiv. Gorngv haaix dauh maaiz nyanc nor, gengh jaaix gorx, jaaix gorx mbuo gengh maiv nyaanh maaiz mv duqv nyanc. Liuz zoux naaic mv aqc, zoux naaic hec nyei. Wuov nongc wuov zouv hnaangx caeng, nongc zouv hnaangx caeng dongh ndau mbuo siepv doz wuov, dongh ndau mbuo siepv doz wuov naaic, siepv doz zouv hnaangx wuov, nongc naaic zoux hec nyei. Zuov yie zoux ziangx wuov, gaeqv ziangx lamh nyaiv biouv liuz nor, yie zoux clip video bun mienh muoz-doic mangc liuz, bun mbuo mienh muoz-doic hoqc zoux nyanc orqc. Ninh mbuo gorngv zoux duqv ziex nyungc ndie nyei, nyanc njiec mbuo ga'sie liuz zorc duqv ziex nyungc baengc nor. Liuz yie yiem naaiv ginv wuov za'ngaan lorz mv buatc waac gorngv, guaih gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Benx mv nangc camv aqv loh. Aengx maaih mv nangc camv aqv. Ih zanc yie yiem naaiv wuov Janx-Laangz oc. Yie yiem naaiv Janx-Laangc wuov, yie naaic Mungv Naanv mienh oc. Yie Mungv Naanv mienh, yie daaih longc nqox yiem naaiv Zingh Maix. Daaih longc nqox yiem naaiv Zingh Maix, yie yiem Mungv Naanv, yie cuotv seix yiem Mungv Naanv. Aav lamh deix ziangx lomh baac. ไลฟ์สด naaiv, naaiv ninh wuov ziux jienv ndaauv jienv mingh orqc, mbuo lorz mv buatc waac gorngv. Gorngv mbuo zoux benx คลิปวิดีโอ nor, ninh mbuo oix zuqc สวัสดีค่ะ dauh heuc wuov, heuc haaix nor nor, heuc Laang nor fai heuc, yie mv nangc haih doqc. Laengz zingh camv oc, fiev nzaangc daaih caux yie, caux yie gorngv waac. Ih zanc naaiv yie wuov japv ginv za'nqaan oc, za'nqaan. Yie ginv daaih ih hnoi naaiv Janx ninh mbuo saangc yie gaeqv za'nqaan wuov 4 กิโล liuz aengx caux cong 2 กิโล liuz lungh ndorm naaiv yie gaeqv cong caux za'nqaan. Hitv deix hmuangx nor yie gaeqv wuov, yie gaeqv liouh laah. Hitv deix hmuangx nor yie gaeqv liouh laah caux wuov lai-jaaix. Liouh laah naaic yie maaic wuov, ih zanc mv caamx naaiv yie mv hiuv duqv gorngv wuov jaaix fai zanc orqc. Yie jiex jangx zuangx maaic daauh nzunc. Liuz daauh nzunc yie zuangx maaic naaiv, Janx ninh mbuo maaiz nyei, yie gaeqv daaih maaic benx ziangh lo ziangh lo nyei. Yie gaeqv daaih maaic benx ziangh lo ziangh lo nyei, ninh mbuo bun yie 1 กิโล 20 บาท. Jiex jangx hoqc zuangx wuov liouh laah maaic. Za'nqaan naaiv nor yie zuangx maaic lauh ndaauv duqv camv hnyangx haic aqv. Aav lamh deix ziangx aqv loh, mv baac maaih camv nyei. Mienh muoz-doic fiev nzaangc daaih caux yie gorngv waac oc. Wuov, maaih janx yie, yie nongc wuov, yie maa zoux mbuoqc jorngc daaih bun yie orqc. Yie buix mingh ตลาด oc, haaix buix mingh naaiv mingh wuov. Maaih janx buatc ninh mbuo, buatc ninh mbuo oix nongc nor, heuc yie zoux nor, yie mv maaih ziangh hoc zoux, zoux mv gaengh nangc ziangx. Gorngv yie maaih ziangh hoc nor, yie aengx ziux คลิปวิดีโอ bun mienh muoz-doic mangc. Wuov hnoi wuov, yie ziux คลิปวิดีโอ zoux wuov mbuoqc jorngc wuov orqc. Maaih mienh muoz-doic naaic gaax mbu'ziex nor orqc. Yie zoux maaic naaic yie maaic wuov guaan jienv leiz-guaan, guaan jienv wuov ba'gi orqc, heuc ba'gi nor. Guaan jienv ba'gi nor, yie maaic yietc norm mbuoqc naaic 900 oc. Liuz gorngv yie za'naaic zoux ziangx daaih liuz mv gaengh guaan nor, yie maaic yietc norm naaic, o, deix yie mangc gaax, jangx haaix dauh fiev nzaangc daaih caux yie, yie mangc mv hingh. O, laengz zingh camv oc. Oix tengx yie zoux nor fai orqc, yie bae Wuov Janx-Faalaangx waac mv nangc zuqc nyei mv zuqc mv bei, laengz zingh camv oc. Daaih caux yie mangc, caux yie nziaauc benx doic nyei, laengz zingh camv oc. Gorngv oix daaih caux yie wuov tengx yie zoux gong nor fai orqc. Laengz zingh camv oc. Yie wuov hoqc ziux, hoqc ไลฟ์สด, guaih zoux lorngh lorngh dorngh dorngc nyei zoux jienv mingh. Gorngv waac yaac maaih deix gorngv zuqc, maaih deix gorngv zuqc haic. Gorngv hnangv gorngv waac haaix jouh wuov, gorngv dorngc wuov haaix, gorngv ziqc zuiz wuov mienh muoz-doic wuov haaix nor, tov mienh muoz-doic guangc nqoi oc. Yie oix gorngv wuov mienh waac caux wuov mbuo, wuov lomh nzoih mienh orqc. Mbuo nyei mienh waac naaiv, ninh gorngv mbuo mv gorngv nor, yaac wuov lauh mingh lauh ndaauv nor ninh haih zutc nyei orqc. Ninh maiv maaih mienh gorngv aqv. Ih zanc nyei fu'jueiv naaic mv baac yie naaiv Janx-Laangz naaic, ninh mbuo zungv haih gorngv mienh waac. Mbuo yaac, wuov ninh mbuo yaac mingh horqc dorngh orqc, mingh horqc dorngh gorngv Janx waac. Nzuonx daaih naaiv mbuo yaac zoux gong, mbuo yaac mv maaih ziangh hoc caux ninh mbuo, wuov ging hnangv haaix nor gorngv liuz ninh mbuo naaic, wuov fu'jueiv, ih jaax nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo mv haih gorngv mbuo mienh waac. Liuz yie zoux คลิปวิดีโอ naaic yie gorngv mienh waac haic. Yie maaih i norm ช่อง oc, yie maaih i norm ช่อง, yie gorngv mienh waac caux mienh wuov haaix, liuz aengx gorngv Janx waac, Janx-Kalorm waac wuov haaix. Ndaangc ndaangc naaic yie zoux ช่อง yie gorngv Janx waac orqc. Liuz, wuov, mbuo hnamv zuqc mbuo haiz mbuo benx mienh orqc. Mbuo benx mienh mbuo gorngv Janx waac naaic haiz, wuov, haiz hnangv jaax, wuov, oix zuqc maaih, oix zuqc gorngv mbuo mienh waac nor. Mbuo benx mienh orqc. Mbuo benx mienh liuz mbuo mingh gorngv Janx waac naaic haiz hnangv jaax maaih diuc hnangv jaax nyaiv nyei nor. Ninh mbuo gorngv mienh waac nyaiv nor. Mbuo gorngv Janx waac naaic mv baac mbuo zuqc nyaiv deix nyei. Mbuo cuotv seix daaih mbuo gorngv mienh waac orqc. Liuz mbuo zoux คลิปวิดีโอ haic mbuo gorngv Janx waac naaic mv baac mienh maaih deix mienh ninh mbuo gorngv mienh waac nyaiv nor. Gorngv mienh waac naaic mv nyaiv oc. Mv maaih haaix dauh nyaiv. Gorngv hnangv mbuo mv zeiz zoux dorngc orqc, mbuo mv zeiz zoux dorngc sic, mbuo zoux nongx nyei, mbuo gorngv nongx nyei jauv-louc nor, wuov, mv maaih haaix nyungc daaih nyaiv orqc. Mv hiuv duqv gorngv yie hnamv zuqc fai mv zuqc orqc. Yie gorngv wuov mbuox mienh muoz, mbuo mienh waac naaic mv maaih haaix dauh nyaiv oc. Mbuo gorngv mienh waac naaic, mbuo gorngv wuov nongx nyei jauv, gorngv zuqc nyei jauv naaic, mv nyaiv. Liuz yie zoux คลิปวิดีโอ naaic, yie zoux gorngv mienh waac. Janx waac wuov aengx yiem ganh norm ช่อง oc. Aengx yiem ganh norm ช่อง yie zoux channel wuov YouTube naaic, yie zoux i norm liuz, yie aengx zoux Facebook naaic mv baac yie aengx zoux i norm. Orv, yie, ai, dangc oc. Yie, wuov, I want to, Orv, laengz zingh camv oc. Yie mv gaengh duqv zoux clip gorngv mbuox gorngv wuov zoux mbuoqc wuov haaix naaic orqc. Zoux mbuoqc naaic yie hnangv haaix nor maaic wuov haaix liuz, aengx ติดต่อ yie haaix ndau naaic orqc. Liuz nyei เพจ wuov heuc yie Iu-Mienh wuov yiem wuov YouTube, yiem wuov Facebook wuov oc. Yiem Facebook wuov naaic nor gorngv mbuo ติดต่อ gorngv waac wuov haaix, fiev nzaangc wuov haaix, youc ninh aengx gauh bieqc deix wuov โทร gorngv waac wuov haaix, liuz ninh liuz aengx gauh bieqc deix. Naaiv YouTube naaiv mbuo fiev nzaangc ganh hnangv orqc. Mbuo fiev nzaangc ganh hnangv, mbuo oix gorngv haaix nor youc aqc, aengx gauh aqc deix. Liuz wuov, hitv deix norm, gorngv norm clip naaiv yie ไลฟ์จบ mingh nor, yie แนบ jienv link orqc, yie แนบ jienv wuov link เพจ Facebook wuov oc. Liuz gorngv wuov mienh muoz-doic gengh a'nongc nyei mbuoqc nor, daaih liuz yie wuov mienh muoz-doic yiem nyeic guoqv naaic, yie mv hiuv gorngv juix duqv nyei fai mv duqv oc. Wuov mbuoqc naaic yie dingc jienv wuov, dingc jienv lingh o haaix, dingc jienv wuov nyaanh peux o haaix, ziex nyungc nyei orqc. Ziex nyungc nyei yie mv hiuv duqv gorngv juix mingh naaic, ninh wuov janx mbuo haih dimv, haih แบบว่า ตรวจ wuov, mv bun, bun ผ่าน nyei fai mv ผ่าน wuov. Nyei dorc, yie buatc nyei dorc, nyei dorc yiem mv baac yiem nyeic guoqv orqc, yiem huaav Aa^me^li^gaa. Ninh maaiz la'kaux haaix, maaiz ga'naaiv haaix daaih, maaiz wuov nyaanh peux haaix, dapv jienv mbuoqc liuz, wuov mingh wuov สนามบิน ตรวจ naaic, wuov ninh mbuo nyei เครื่องตรวจ heuc mbui, oix zuqc koi daaih bun janx mangc. Liuz yie mv hiuv gorngv mbuo juix, mbuo juix naaic, nza'heix maiv doic janx zorqv mbuo nyei zoi guangc orqc. Dangh janx ninh mbuo ตรวจ haaix nor liuz, dangh maiv doic janx ninh mbuo zorqv mbuo nyei zoi guangc. Wuov ninh แนบ jienv ziex nyungc nyei orqc, maaih deix youc daaih benx hlieqv fai benx haaix nyungc. Wuov ninh benx nyaanh jaav, ninh mv zeiz gengh zien nyaanh oc. Yie ndiux ziex nyungc nyei. Wuov ndiux wuov, ninh mbuo nongc hlieqv mv bei nongc haaix nyungc mv bei zoux lingh wuov, zoux lingh mbui nyei wuov. Naaic naaic, yie mv gaengh naaic gaax maaih mienh juix wuov mingh nyeic guoqv juix duqv taux nyei fai. Maiv doic wuov juix ndortv, maiv doic ตรวจ, ninh mbuo yietv ตรวจ liuz ตรวจ mv ผ่าน liuz ninh mbuo zorqv mbuo nyei guangc. Lamh ziangx loh. Wuov naaic, dongh ga'naaiv lingh o haaix, ga'naaiv o haaix naaic gorngv, gorngv mbuo ganh nzuonx daaih dorh nor orqc, nyei dorc wuov ninh nzuonx daaih dorh mingh wuov, nzuonx daaih dorh mingh naaic ตรวจ, gorngv ตรวจ, ตรวจ ninh mbuo nyei เครื่อง naaic ตรวจ mv ผ่าน nor, ninh mbuo se koi daaih mangc gaax. Wuov naaic haaix nyungc ga'naaiv nor koi daaih buatc mv zeiz maaih zuiz nyei ga'naaiv, mv zeiz hnangv naaic liuz ninh mbuo se wuov bun mbuo dorh duqv nyei liuz. Gorngv mbuo juix naaic mbuo juix dapv jienv แพ็ค, dapv jienv กล่อง haaix, dapv jienv ga'naaiv haaix yaac naaic, ninh mbuo ตรวจ ninh dangh mv ผ่าน nor, maiv doic ninh mbuo nzaaux mbuo nyei zoi guangc naaic. Yie gorngv nzauh heix hnangv nor. Ih zanc naaiv yie Ih zanc naaiv yie ginv ziangx za'nqaang aqv. Za'nqaang yie ginv ziangx aqv liuz, mv nzunc naaiv yie daaih ginv, yie daaih ginv cong, daaih yie dorh nyei กล้องวิดีโอ, dorh nyei กล้อง nyei โทรศัพท์ an jienv norm dorngx. zanc naaiv yie aengx zorqv nyei ขาตั้งกล้อง zoux nangv deix. Nqorngv mv longh nzengc lorqc, mangc yie naaiv. Limz nzunc yie daaih ginv cong. Daaih ginv cong aqv loh. Naaiv. Ginv nqoi liuz nyei, norm yangh wuov haic. Naaiv bun mienh cong oc naaiv. Naaiv ginv gu'nguaaic norm nqaai naaiv mv baac zuqc mietv nqoi. Ziux jiex aiv deix, aengx daaih fatv dien. Mv buatc hmien ninh lomh nzunc naaiv. O, ih lungh ndorm naaiv, mbuo mv zeiz wuov laiv lungh aanx, laiv lungh ndorm naaiv, laiv duqv lauh nyei. โทรศัพท์ se gaengh jorm. Gorngv hnangv cuotv nyutc daaih nor, yie ziux dangh hnangv. Jaauv. Haaix dauh daaih heuc mv bei. Mv zeiz wuov janx wuov ndau biauv-hlen janx ninh mbuo gorngv waac caux ninh mbuo nyei guaa fun. Yie laaic gorngv heuc yie naaic. Naaiv nyei cong 2 กิโล oc, ih ndorm naaiv. Ih ndorm naaiv yie gaeqv 2 กิโล. Mba'hnoi wuov norm อาทิตย์, wuov ndaangc wuov norm อาทิตย์ naaic, naaiv 1 กิโล wuov 80 บาท. Liuz ih zanc naaiv apc hnoi yie maaic wuov jaax-zinh njiec, jaax-zinh njiec taux wuov 1 กิโล 55. 1 กิโล 55 aqv. Naaiv yie ไลฟ์สด ba'laqc ndaauv haic mienh muoz-doic. Mangc gau, youz nzengc loh. Mangc gau lauh ndaauv. Laengz zingh camv oc mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv buatc maaih buo dauh nor caux yie mbienx jienv yie wuov ginv lai haic. Ginv cong, ginv cong. Naaiv ninh norm yaangh mietv guangc mingh. Maeqv ninh ga'ndiev norm nqaai. Ginv gu'nguaaic naaiv. Naaiv a'mangc nyei ginv daaih mv baac nzueic nyei. Ginv daaih hnangv nor nzueic nyei. Naaiv ninh mbuo maaiz dorh mingh wuov nyatv caux wuov yienh si oc. Ninh mbuo zorqv naaiv, naaiv cong yietc zungh dorh mingh caux yienh si zorpc jienv nyatv. Yietc zeiv yietc zeiv nyei, yietc nyatv yietc nyatv, yietc nyatv biaa norm baatv hnangv nor maaic muonc. Yie zuqc zoux jienv mingh mangc jienv mingh, mangc gaax haaix dauh caux yie gorngv waac nyei fai naaiv. Mangc gaax haaix dauh fiev zaangc caux yie gorngv waac fai. Orv, laengz zingh camv oc. Yie, maiv, haiz ziouc dongh wuov ndo deix haic wuov naaic yie mv nangc hiuv. Laengz zingh camv oc. Mangc yie caux yie benx doic, wuov mbienx jienv yie zoux gong. Mbuo zoux clip video naaic orqc, mbuo wuov hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo ziux deix dien hnangv liuz ziangx aqv. Liuz hitv dangh mbuo aengx zoux dieh nyungc nor, mbuo aengx ziux deix dien hnangv nor. Liuz ไลฟ์สด naaiv nor, mangc jienv mingh, ndaauv jienv mingh, zoux taux ziangx, mangc jienv yie zoux taux ziangx. Maaih mienh muoz-doic gorngv naaic gaax wuov, yie zoux clip video naaic wuov, mv buatc nyei m'jangc dorn haih gorngv waac nor orqc. Ninh mbuo gorngv, kungx buatc yie gorngv waac hnangv nyei, m'jangc dorn haaix yaac mv gorngv waac nor. Wuov, nyei m'jangc dorn naaic benx Janx oc, benx Janx. Yie nongc Janx liuz wuov, mbuo gorngv mienh waac naaiv ninh mbuo mv hiuv orqc. Ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo ninh mv haih gorngv. Liuz nor yie kungx buatc yie ganh gorngv waac hnangv orqc. Yie nongc wuov Janx-Kalorm yiem naaiv Zingh Maix oc. Liuz wuov, yie Mungv Naan mienh. Yie maa mbuo haiz yiem Mungv Naan. Gorngv hnangv haaix zanc yie nzuonx ndiev Mungv Naan nor, yie ziux yie maa mbuo haiz, nyei gorx mbuo haiz hnangv nor. Gorngv hnangv yie yiem naaiv wuov Zingh Maix nor, yie ziux liangx ziux ndeic hnangv nor. Liuz mv nangc buatc mienh. Mv nangc buatc mienh liuz yie yaac aengx daaih nongc Janx liuz, mbuo mienh waac haiz orqc yaac mv duqv gorngv. Lauh ndaauv mingh nor haih la'kuqv nyei nor. Haih la'kuqv nyei nor, yie cingx daaih aengx wuov zoux clip video haic, zoux haaix nyungc haic gorngv mbuo mienh waac njiec naaiv YouTube caux mbuo mienh muoz-doic gorngv waac hnangv nor oc. Haaix joux haiz gorngv dorngc haic, haaix joux haiz gorngv zuqc nor, mienh muoz-doic mbuox yie duqv oc. Mbuox yie wuov, yiem Facebook wuov nor ninh aengx mbuo atv waac lorz doic yietc duqv orqc. Wuov korv lorz doic yietc duqv. Liuz YouTube naaiv nor yie aengx ziux aengx gauh camv. Ziux ziux video njiec gauh camv. Lungh aanx aqv loh, lungh aanx deix aqv, 8 โมง lengh aqv. Yie ginv naaiv cong daaih, ginv ziangx cong liuz nor an jienv. Liuz mv gaengh dorh mingh bun janx oc. Zuov hitv deix hmuangx, aengx gaeqv wuov lai-jaaix, aengx gaeqv liouh laah daaih caux jienv liuz cingx daaih dorh mingh fungx bun janx. Hiuv duqv gorngv wuov yie m'jangc dorn gaeqv wuov lamh-nyaiv biouv ndui haaix norm dorngx. Hitv deix dangh yie ginv ziangx naaiv cong liuz nor, yie oix zuqc aengx mingh ginv lamh-nyaiv biouv. Nyungc cong naaiv, mienh cong naaiv nor ninh ginv aengx gauh aqc. Wuov ninh maaih normh nqaai aengx gauh camv. Hnangv nor normh yangh haaix, normh nqaai haaix naaiv aengx gauh camv. Mbuo zuqc ginv aengx gauh aqc. Wuov janx-cong wuov ginv aengx gauh hec, ginv aengx gauh hec deix. Norqc heuc. Hnangv jaax ninh hnangv jaax gorngv heuc biv njormh, biv njormh nor. Maaih norm norqc nor, yie maa gorngv norm norqc naaic ninh heuc guv liuz, guv liuz. Huaav maaih norm norqc, nyungc norqc, haaix nyungc norqc mv bei. Yie maa gorngv norm norqc naaic ninh kungx heuc guv liuz, guv liuz. Ih zanc maaih norm norqc nor heuc biv njormh, biv njormh. Heuc mbuo biv njormh aqv loh. Yie heuc wuov, yie heuc liuz naaic wuov, yie benx sieqv laai oc. Yie benx sieqv laai. Yie benx sieqv liuz. Yie benx sieqv liuz. Dongh wuov สุดท้าย jiex wuov dauh wuov. Yie mbuo maaih muoz-doic camv haic oc. Maaih wuov nduoh dauh. Yie maaih gorx maaih dorc, yietc zungv hietc dauh. Liuz yie mv maaih norng oc, yie mv maaih norng, yie kungx maaih gorx maaih dorc hnangv. Liuz yie wuov benx sieqv laai orqc, sieqv liuz. Liuz ih zanc yie maa mbuo gox haic loh. Nyei die gox, liuz nyei die ndortv nyaqc. Nyei die ndortv duqv 10 lengh hnyangx aqv loh. Gorngv hnangv ih zanc corc yiem nyei nor, zungv aav lamh deix duqv 90 hnyangx aqv loh nyei die aac. Nyei maa mv baac aav lamh deix duqv 80 aqv. Liuz yie mv hiuv duqv ziepc nzangv oc, yie mv haih ziepc nzangv. Ziepc nzangv naaic yie mv haih, yie wuov nyei maa, Yie maa mbuox yie, mbuox nyei zuqc zei hnyangx hnangv orqc. Yie jangx duqv nyei hnangv liuz, diex dauh nyei waac naaic yie jangx duqv yie mv hiuv. Gorngv, yie maa gorngv, wuov, meih naaic cuotv seix wuov, nyiemc futv gueix hoix da'koiv suiv wuov oc. Naaiv liuz mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo cuotv seix dongh naaic hnangv. Liuz wuov gorngv mienh gorngv dieh hnyangx, dieh norm nyei hnyangx nor mbuo mv bei aqv, mv hiuv aqv. Liuz mienh naaic mbuo nor se mbuo se haih dau hnangv nor hnangv. Liuz mienh gorngv mienh nyei, mienh cuotv seix haaix hnyangx haaix hnyangx nor naaic mbuo mv hiuv lorqc nzunc naaiv. Wuov yie maa gorngv wuov, yie naaic yiem wuov cuotv seix wuov japc zaangh jomc, jomc jiex wuov hnyangx wuov japc zaangh ninh dorng aqv wuov nor, heuc wuov suiv wuov hoix nor fai, hoix hnyangx, nyiemc futv gueix hoix da'koiv suiv, suiv nor suiv. Mv zeiz wuov. Yie guaih gorngv hnangv lorqc, yie gorngv dorngc bei, gorngv zuqc bei. Naaiv yie ginv 2 กิโล nor mv baac ginv lauh ndaauv nyei lorqc. Ih zanc naaiv yie laiv mingh duqv yietc norm ziangh hoc loh. Mienh muoz-doic aac, yie laiv daaih lauh ndaauv aqv, yie oix zuqc zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv loh. Mienh muoz-doic yaac mangc gorx youc aqv mv bei. Ginv gaengh nangc ziangx oc. Ih zanc naaiv nyei za'ngaan ndaauv hnangv nor naaiv yie hitv deix dangh yie aengx japv bun ninh nangv mingh oc. Ndaauv wuov 1 futv hnangv. Yie japv bun ninh ndaauv 1 futv hnangv oc. Naaiv nyei za'ngaan naaiv. Yie gorngv yie zoux jomc nyei mbuo naaiv aqv nor, youc haiz ndoqc nyei. Youc haiz ndoqc nyei nor, mv gaengh zatv wuov, mv gaengh zatv bun ninh jomc. Da'yie dorh mienh muoz-doic mingh mangc wuov ลำไย biouv. Nyei m'jangc dorn ninh mbuo gaeqv daaih ndui haaix bei. O daaih mv gaengh dorh nzuonx. Daaih ziouc se yie wuov ndeic lorqc. Mv gaengh buatc taux. Mv gaengh buatc taux nor, yie naaiv ginv jienv cong ndaangc. Ginv cong. Cong naaiv ginv daaih liuz nor ninh nyei qiex naetv jienv buoz nyei. Maaih deix yie zoux คลิปวิดีโอ nyei buoz, o haaix mbu'ndongx waix, o haaix matv gieqv nyei. Ninh mbuo gorngv, mv nzaaux nziex dauh baav yaac laaix, mv nzaaux buoz fai nor nzaaux nyei oc. Nzaaux nyei, nzaaux mv nzengc. Zoux liangx zoux ndeic zoux gong wuov haic liuz, yietv mbuo yietv zoux wuov biauv nyei gong wuov haic nor, wuov nzaaux buoz yaac nzaaux mv haih nzengc wuov ninh nitv jienv orqc, nitv jienv mbuo buoz nzaaux mv nzengc. Naaiv yie mv norm clip video nor, yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv orqc, lauh ndaauv aqv. Yie gorngv waac haic lauh ndaauv. Liuz yie gorngv waac dangh buangh zuqc yie gorngv zuqc haaix joux haic, wuov dorngc haic orqc, mv benx nongc haic, haaix joux mv benx nongc, tov mienh muoz-doic haaix dauh daaih mangc, tov mienh muoz-doic guangc nqoi oc. Liuz gorngv waac haaix joux haic, ziqc zuiz haic nor, mv baac aengx tov mienh muoz-doic guangc nqoi oc. Ih zanc norm clip video nor, yie laengz zingh wuov maaih ziex dauh nyei daaih caux jienv yie mangc, daaih caux jienv yie ginv lai haaix nziaauc, yie ginv lai yaac ndoqc nyei nor, yie ziux jienv video bun mienh muoz-doic caux jienv yie daaih ginv lai. Liuz ih zanc norm clip video nor, yie zoux dorng nzengc njiec naaiv oc. Hitv deix dangh yie wuov, hitv deix dangh yie mingh wuov ginv lamh nyaiv biouv aqv, ih hnoi aqv. Laengz zingh camv oc.